Buena tarde, buen día, buena noche, cualquiera que sea el día que usted escuche este podcast o también lo observe en YouTube como video. Recuerde, mi canal es Salsa con Juancho en Spotify, en YouTube, en Telegram, en Facebook y en Twitter. Gracias por sus likes y gracias por compartir esto con sus amigos, con las personas que les gusta la salsa, para que aprendamos más de este género. Hoy venimos con otro cantante más de la Fania que nos hace falta. Hoy venimos con Pete el Conde Rodríguez. Bueno, Pete el Conde Rodríguez nace en 1933 en Ponce, Puerto Rico. Su nombre, Pedro Juan Rodríguez, también del barrio de La Cantera de Ponce. Desde los 5 años tocaba bongó. Su padre, también un tipo musical, amante del bolero. Y ahí porque también Pete Conde Rodríguez tiene sus inclinaciones de bolerista. Su padre muere a los 12 años y su madre lo envía a Nueva York. De igual manera vemos cómo se nos repite la historia un poco como con Héctor Lavoe. Llegar al Bronx, estos barrios tan pesados con pandillas. Cuenta Pete Conde Rodríguez que habían pandillas de italianos, de judíos. Tiene que hacer alianzas con pandillas para defenderse. Pete el Conde Rodríguez sufrió mucho de discriminación por su tez, su color de piel, de igual por lo latino. Es un alto sabroso, como dice él. Ese es el negro más sabroso. Y él es una persona que realmente es humilde, es una buena persona que sacó adelante su vida, estudió, trabajó, sabía que tenía que sacar sus estudios adelante. Y es así como en Nueva York, en el bar Los Panchos, Johnny Pacheco lo descubre. Lo descubre y aquí forman su primera alianza porque él tuvo dos etapas con Johnny Pacheco. Con Johnny Pacheco, después de que lo descubre a él antes de eso estuvo en Nueva York con la Orquesta Oriental Cubana, donde tocaba bongó, era percusionista, la conga. Pero siempre, siempre, a pesar de que tenía todos los dotes para hacer de percusión donde quisieran en la orquesta, las amadas de él eran sus maracas. Las maracas las amaba Pete el Conde Rodríguez. Y este apodo de Pete el Conde Rodríguez se lo colocó su barbero, pues también por su barba como un conde, pero para diferenciarlo de este otro gran salsero, Pete Rodríguez. Y bueno, se dice que de Pete el Conde Rodríguez es el puertorriqueño más cubano que existe. De hecho, él ama a los compositores de Cuba. Y por eso, de algunos compositores cubanos que él seguía, como Miguelito Cuní, como Chapotín, con Pacheco hace una versión de Sonero, Dulce con Dulce, o Azuquita Mami, que son composiciones cubanas. Esta Azuquita Mami es de Florencio. Que por cierto, lo que hemos hablado, la Fania, en la regalía, lo que hablábamos en el capítulo con Rubén Blades y con todos estos cantantes de la Fania, Jerry Masucci, lo que hacía con los contratos era todo para la Fania y compositores y cantantes, cero regalías. Pero bueno, continuando con nuestro Pete, él rompe con Johnny Pacheco, tiene dos etapas con Johnny Pacheco, y él rompe con Johnny Pacheco. Porque llegó una vez tarde un ensayo. Ingresa al conjunto, estuvo deambulando, ingresó al conjunto Sensación de Ray Roy, donde tiene el tema éxito de él también, El Rincón. Aprieta, en el rincón, aprieta, ese nuestro Pete el Conde Rodríguez. Después vuelve con Johnny Pacheco. Como dato curioso, les quiero contar que como tenía tanto éxito y tenía tanta fama en Puerto Rico, ya era una estrella y era un ídolo. Él se va a vivir a Puerto Rico y por lo que les comento, sus éxitos y sus presentaciones que ya tenía. Pero en esa época en el que él se va para Puerto Rico, empieza el auge del merengue y la salsa romántica y no fue pues lo que él esperaba, no fue el resultado esperado en su pueblo natal. Johnny Pacheco muere en el año 2000 de un paro cardíaco. Quiero recomendarle el legado lo sigue su hija, Zita Rodríguez, al igual que con su hijo hizo algunas grabaciones al final,
pero me gustaría que también la escucharan a Zita Rodríguez. Zita Rodríguez interpreta algunas canciones con la orquesta Mambo Legends. Es una buena cantante, igual carismática, y al igual que él, tiene la esencia y la improvisación, porque en mi opinión personal, después de Héctor Lavoe, otro para grande para improvisar, Pete el Conde Rodríguez. Bueno, él en su trayectoria musical sufrió mucho maltrato y por parte de los directores, lo menciona él, por eso sus músicos, cuando tenía su agrupación, decían que los trataba muy bien, una persona humilde y que trató siempre muy bien a sus músicos. Con Fania, lo que conocemos, el gran éxito, La Esencia del Guaguancó, que por cierto, esa esencia del Guaguancó es del compositor del Tite Curé Alonso, que también pocas regalías ha recibido de la Fania, que tenemos que hablar también de Tite Curé. De su discografía, lo más importante de él es Catalina Lavoe, el tema que todos le conocemos. Les quiero contar un poco de Catalina Lavoe. Es composición de Johnny Ortiz. Johnny Ortiz se inspiró en Luis Matos en un poema, Majestad Negra. Pero quien hace el arreglo musical de esta canción, Catalina Lavoe, es el mismo que le hacía los arreglos a Héctor Lavoe, José Febles, que decían que era un mago, era un artista para componer en un momentico, colocarle la música a lo que le entregaban de letras. Según la revista de Nueva York, Latin New York, después ocupó el segundo lugar esta canción, Catalina Lavoe, después del periódico de ayer. Él con su LP, como él lo hacía en sus improvisaciones, en sus soneros, cuando en el concierto de la Fania dice, ese es el negro, si es sabroso, sacó un LP que se llama Si este negro, si es sabroso. Pero dentro de su discografía, para recomendar, Babaila, Menéame la cuna, La esencia de Guaguancó. Ese Menéame la cuna es de Nico Saquito. También hace poquito, a propósito, falleció Armando Manzanero. Esa canción, Cuando estoy contigo, ese bolero, Pete Conde Rodríguez lo interpreta de manera ejemplar para que lo escuchen. Bueno, ahí les cuento un poquitico de Pete el Conde Rodríguez. Recuerden seguirme para notas, para seguir aprendiendo un poco de la salsa. Por favor, síganme en Spotify, Salsa con Juancho, YouTube, Salsa con Juancho. Buena tarde y los mejores deseos para todos ustedes. Un abrazo, Salsa con Juancho para siempre.